Horas dita saluna. Hurian itu hatta Yesus Kristus kami perhalado partohonan HKBP Srengheng Sawa pasahaton tuhamu amanami inanami dohot sude ruas narotu per minggu onon. Selamat hari Minggu ma dihita saluhuna. Tuhatta ma namadongani jalan masuhita jalahu pangidohami tuhita saluhutna asata jaga ma hahomion dohot habadiaon ni par minggu onon. Goar ni mingguta sadarion ima minggu kantate eddehon hamuma di Jahoba edde na baru. Jala topik ni mingguta ima nasa namarrohosa memuji debata. Segala yang bernapas memuji Tuhan. Marsangak matuhatai marhite par minggu tahun. Atong tapahibul marohata dohot pikirata tapuk kama par minggu tapuji jala tapasangak madebata. Marhite na mangedehon buku edde HKBP nomor 2 ayat sada sahak rolia tulu naing pujiokku ho Jahoba. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di porbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Endehon hamuma di Jahoba ende na baru, ay nunga di pabahen ibana ak kahalongangan. Nunga di pabotohon Jahoba hatuaon na, nunga di papatar ibana hati goranna, diadopan ni ak kasipelebegu, nunga ditupahi tangan siamun na nabadiai, menabadiai ibana. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata para siroha na sumurung, didok hatamdo ikon manaon hami jalamate rabdohot Tuhan Yesus Kristus. Asarap hami dohot ibana tu hasangapon. Say parohay mahami asa uduk hami tulomoni roham. Jalahot hami di haporseaon nature. Asa totong makirim di haheheon dohot di hasangapos sugut. Silehonom mutu akka na porsea diho. Amen.
Mari kita siap buku de nomor 392 endehon endenam baru. Tangi hunamu patik ni debata Roma 15 ayat 5 dohot onom. Alai di lehon debata napuna habengeton dohot pangapulionima tuhamu hasadaun ni roha sama hamu mangihuton Kristus Yesus. Asa sahata sasuara hamu mamuji debata jala amani Tuhan Yesus Kristus. Ima sahatna atong mahita mangidogo ko tuado pani debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata saya pargogo mahani mangulahon mahobar tu patik mi. Amin. Mari kita sebuku de nomor 620 sada ale yamang asiroham. Oh
Tatopoti madosatta tuadopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, hodo na patupahon hasisani dosa di hami halak na dangolon, marhite-hite anak hakolongan ni roham. Saya si maroham di hami, akan mga sakot dosa nami, say sahapi maturo tubagasan rohanami hasisani dosa nami lehon matuhami todim na badiyay, asa unang ganggu rohanami di asini roham, alaya sahot rohanami marhapor siyaon, laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho, gabi pilihan na mangulu jalan na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabegema hatabaga-baga taringot Tuhan sasani dosa. Roh mahamu tuahu asa mangulu todimu ninna Tuhan Jehova. Tung sura rarado samuna songon abit bunga dap-dap, botardo bahenokku songon itak, nang perara songon abit hasubba, gabe songon hapas domse, hasangapon madi debatana di Gijang. Amin. Marede hita san buked hakwe nomor 447. Tabigema hatani debata turpuk epistel di hari Mingguon, sian pangukapon biddu 15 mamuka sian ayat sada saharo di ayat 4. Tajahama marsika soring. Dungi huidama di Banua Gijang tadana asing na balga jala halongangan adong mapitu suru-suruan na upeo pitu haporsuhon na perpudi ay di bagasanido marujung rimas ni debata.
Jadi dia dihon nasida ma edde ni si Musa na poso ni debata doho edde ni biru-birui akanin nama nunga balga jala halongangan do akka ulaunmu ale Tuhan debata si gonggom saluhukna natigor jala nasitong do akka dalanmu ale raja ni akka bangso. Ima sahatna mertua doa kana tumangihon hatani debata jala na upeopsa. Amen. Mari kita san buku di HKBP nomor 251 ayat 6 dohot ayat 7. Tidak kum maha persyautai songon nahina tidak kuni dong atas ha persyau di sadok portibion rak mahita madok au persea di debata Jahoba ido ama natu mapalangi doho tano au persea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabeya siaton di porbadia andorang sohabubuan ido tuhatta natumaun na bernit di panguhuman ni silatus nama terpajal do ibana di hauk natua tubanua toru namana tu surgo lahundur tu siam debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanaon jala arong sada huria nabadia huria atau panihala Kristen akan nabadia doho dihasasan ni dosa doho dihatai na mandok mulak mangulu sogo daging ni halak nang mate doho dihanguluan na sudah. Amin. Pinasahat partikian tupungan ina IPK.
Kami terima. Selamat hari Minggu Maria Sesida. Kami terima di Kuria Minggu Kantate tanggal 2 Mei 2021 sedaya. Nah percaya, perminggu di masa pandemi COVID-19 pinangi diutus dalam kuasa Kuria nama doroti perminggu di Gerejawan asal aturan protokol kesehatan namun ditutup imam memakai masker, menjaga jarak, mencuci tangan, jalan undang menunggu di komplek di Gerejawan, adoran, doa fungsi dulu perminggota, sialan ada diuna, upacara kami memeliate. 2. Jadwal permingguan bulan Mei 2021, Minggu tanggal siang Mei 2021, pagi jam wilayah Pintu Walu Siang bahasa Indonesia tanpa live streaming. Siang jam siang 30 sampai 1 wilayah saya 20 bahasa Barat tanpa live streaming. Sore jam 10 itu 1 wilayah 45 bahasa Indonesia. Kamis 1 Mei 2021 jangan mendengarkan waktu sedia. Patulukon nasoran. Nunga di bahasa-bahasa Pungata sadada dengan bawah di keluarga Inata, Dr. Toman Nababan Inata, Dr. Meleni Teresia Borsi Majutak, Sian wilayah Onom. Ima na di hari Jumat 30 April 2021 nasalpo. Hipas dodak danahi suang songoni nang natorasna. Sai di pasu-pasu tuhata madak danahi sibur magodang. Taulas ni roha di keluarga. Dohok di huria ni tuhata. Paupaton. Ruas nataba. Cinalo doga beruas nagok di huria taon. Parjolo ima keluarga amata Aron Bismar Pangaribuan. Inatai Stefani Agatha Kristi. Dohok sada dak danak nasida, narodo nasida sian GKI Pekalongan. Nuaeng maringanan nasida di Grand Depok City, Klaster Lantana, Blok B, Depok, wilayah 7. Paduahon, ima keluarga amata Charles Sidabutar. Inatai Acah Madalena Borusi Hombing. Dohok 2 dak danak nasida. Narodo nasida sian HKBP Setia Negara, Resort si Pinggol-Pinggol Pematang Siantar. Nuaeng maringanan nasida di Jalan Margonda, Gang Salak, nomor 6, Depok, wilayah 2. Patuluhon, ima keluarga ni amata Ulisman Sihite. Inatai Rosmawar Boru Pardede. Narodo nasida sian HKBP Sihite, Resort Sihite, Hubang Hasudutan. Nuaeng maringanan nasida di Jalan Jeruk, Srengseng Sawah, Jagakarsa, wilayah Walu. Sayang giat manasida gabe ruas nama ngolu di huriat tahun. Palimahot tikting marbagas, tikting paduahon. Naeng majalo pasu-pasu parbagason ma yanto sepens tapu bolon. SE, anak ni amata almarhum John Peter tapu bolon. Tubuh ni inata Crispina Borusi Marmata, Sian Huta, Jalan Kaca Jendela 2 nomor 20 Pancoran, Jakarta Selatan. Ruas ni HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu, Jakarta. Doho Orwana, Diana Aryani Hutapea SE, Boroni Amata almarhum Luhu D Hutapea, Tubuh ni Inata Rosmawati Boru Siregar, Sian Huta Kebagusan Wates nomor 21 Kebagusan, Jakarta Selatan. Ruas ni HKBP Srengseng Sawah, Resort Srengseng Sawah. Pamasu-masuan di Patupa di hari Sabtu, tanggal 2 Mei 2021, jam siawip
di HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu, Distrik Walu, Jakarta. Tuhatta mana masuk keluarga Naibarui. Paunopon, pertanyaan wilayah-wilayah. Pertanyaan wilayah-wilayah sada sahatu sia di Patupa di hari Kamis tanggal 6 Mei 2021 masuk pukul 10 siawib maringanan di Garijata turpuk jamita sian sada Samuel sada ayat sia sahatu 10 lalu riama hita madohoti pertanyaan wilayai jala toktong mataulahon aturan protokol kesehatan tuganup ruas nama dohoti pertanyaangi wilayai asa dibuan bema buku ede dohot bibel papituhom diakoni sosial ruasna di bagasan persahiton parjolo nyonya calon pendeta TM Hasirait Borsinaga dalam pemulihan. Kedua, Leoni Mersia Huta Barat wilayah Sada Rumah Sakit Graha Permata Ibu hatan itu hata madok dungi pangoluan ditangi yang hapur seaonima namar sahiti jala paheheon ni Tuhanima ibana sesama nang dosana molotung adong diulahon Yakobus 5 ayat 15 pawaluhon panitia pesta gotilom rapot panitia pesta gotilon HKBP Srengseng Sawah tahun 2020 sada naung di Patupa di hari Jumat 23 April 2020 sada. Tema Pesta Gotilon. Taonon ima memberi karena sudah diberi. 2 Korintus ya ayat 6 sahatu pitu. Dan subtema Pesta Gotilon ima di tengah pandemi COVID-19 sia kita tetap mensyukuri kebaikan dan kemurahan Allah serta bersedia memberikan persembahan yang terbaik kepada Allah. Pesta Gotilon HKBP Srengseng Sawah tahun 2021 tapatupama di hari Minggu 8 Agustus 2021 nanengro masuk jam siawib inganan di Garejaon. Per minggu jam 7 doho jam sia 30 di hari Minggu tanggal 8 Agustus 2021 di Pasada gabe permingguan godang. Permingguan jam 10 pituip pada hari Minggu 8 Agustus 2021 hot di Patupa. Mardahado muat tusi panitia pesta gotilon HKBP Srengseng Sawah perlu patupahon rapat panitia muse di hari Selasa 4 Mei 2021 jam 10 sia 30 inganan di gedung serbaguna HKBP Srengseng Sawah. Di sosohot tu sudah panitia posta gotilon asara Roma dirapoti. Jala tiktingoma gabe udangan resmi sian ketua panitia. Tu ganup anggota panitia disudunai tarlumobi mau liate di hita sude. Pasiahon pelean tu korban bencana alam di Nusa Tenggara Timur. Di perminggu sadarion, Minggu tanggal 2 Mei 2020 sada, papungu pelea do hita laho mangurupi korban bencana alam NTT. Pelea tata pasaha dung sidung jamita. Pasapuluhon, pendataan ulang dan peremajaan database jemaat HKBP Srengseng Sawah. Khobar tu surat Sekretaris Jenderal HKBP atas nama Eporus HKBP nomor 554/L 10 lalu /4 Romawi /2021 tertanggal 8 April 2021 perihal pengisian dan peremaja database jemaat HKBP asaganup huria HKBP patupahon pengisian dohok peremajaan database huria jalati pinangido sikok mai di bulan Oktober 2021 songon naung ditotuho dirapok pangulas sinode MPS na di tanggal 20 Januari nasalpui. Jala hobar tu sermon perhaloda pertohonan HKBP Srengseng Sawah na di hari Kamis 15 April 2021 naung salpui. Asa tapatu pama pendataan ulang HKBP Srengseng Sawah. Hobar tu permulir pendataan huria HKBP naung di bahen biro jemaat dohot balik bank HKBP Pusat.
Formulir pendataan ruasi di pasahat tu ganup situa wilayah tu akar ruas wilayah tabe. Sini sosohot tu sudah ruas ni huriata manang keluarga di ganup wilayah tabe asa dohot berpartisipasi dalam mendukung program pendataan ulang dohot peremajaan database HKBP Serengsawa. Ima paradehon fotokopi kartu keluarga, fotokopi akte baptisan kudus, fotokopi akte lepas sidi, fotokopi akte nikah. Tunau terpasu-pasu jala tapasaha mai tu situa wilayah naro tu bagas tabe jala songon nong ditotuho di sermon perhalado pertohonan akar ruas ni huriata nong pida domisili tu wilayah na baru di lingkungan gereja tu HKBP Serengsawa tercatat manasida di wilayah na baru ganuk perhalado mangido tu hita ruas asarap mahita patupahot jala mendukung program pendataan ulang huria HKBP Serengsawa. Asa tupa di huriata database, huria na akurat. Sialai ganuk perhalado pasahaton mauleate tu sudah ruas. Pasal 10 sadahon. Laporan penggalangan dana pensiun HKBP sian kantor pusat. Sahak do di huriato surat sian kantor pusat. Taringot tu laporan penggalangan dana pensiun HKBP tu bulan April. Jalata baigema di jahahon duk tiktingon. Pasal 22 hon. Ruas nama dohoti per mingguon Minggu 25 April 2021 tajahama di warta nong tersedia. Pasal 10 hon. Ruas nama dohoti pertangyangan wilayah Kamis 20 sia 2021 tajahamu sema di warta nong tersedia. 14. Ruas nama ulang tahun. Perhalado perhotohonan HKBP Serengsawa pasahaton selama ulang tahun tu ruas nama ulang tahun di Bagasa Saminggon. Ima sia tanggal 26 April 2021 sahat 2 Mei 2021. Daftar goarni ruas nama ulang tahun boi mata jaha di lembaran naung di parade huriata. Hata nitu hata madok. Di halo mohor rohani Jehovah dotahe akan nama kabiari ibana, akan nama kalunguton asini rohanai. Pesalmen 147 ayat 10 sada. Di patu pahuriat ada perayaan bersama ucapan syukur turang marlang tahu di Bagasan Saminggon, dung parmingguon Arian. Jala anon di patu pado pasaton ulos tu nama rumur 70 tahun di sadario dohot nasoma dapot di minggu nasapu. Pasal 15 hon, tikting pelean. Tikting pelean huria di Bagasan Samingguon, tajah habema marhita lebaran naung adong di hitabe. Sude perhalado ni huriat tamadok, mauliate matu sude hita ruas, naung mangaleon hamaloteonna. Songoni masahat ni tikting huria di Bagasan Samingguon, sari pasu-pasu tu hatta masaluhu akapeliat tai, taulas ni roha di hata ruas, di hita ruasna, bahen sangap dot hamuliaon di goar ni tu hatta. Tajahama surat sian pusat. Pearaja tarutung 30 April 2021. Nomor 739/L18/4 Romawi/2021. Hal laporan bulan April penggalangan dana pensiun HKBP. Lampiran rincian pemasukan dari seluruh distrik ke kantor pusat. Kepada yang terhormat, jemaat dan perhalado HKBP, DP Pendeta Resort di tempat. Damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal, itulah kiranya yang menyertai saudara-saudara sekalian. Sebagai lanjutan dari surat nomor 367 C04/3 Romawi/2021 tanggal 9 Maret 2021 tentang gerakan Rp1.000 setiap hari dan sebagai cara untuk membangun transparansi dan akuntabilitas sekaligus untuk meningkatkan tingkat kepercayaan setiap warga jemaat HKBP atas tertib administrasi keuangan kantor pusat HKBP dan membangun semangat warga jemaat kita untuk meneruskan segala usaha dalam menyelesaikan kewajiban hutang HKBP ke dana pensiun. Maka kami memberitahukan tentang dana yang sudah terkumpul dan yang sudah disetor ke dana pensiun
HKBP di Medan. Pertama, pemasukan melalui 4 rekening BNI, BRI, Mandiri 2. Rekening normal dana pensiun sejak 15 Januari sampai dengan 29 April 2021 sebanyak 10.269 juta rupiah. Perincian terlampir. 2. Melalui rekening khusus pemerhati kasih HKBP BNI nomor 8800884402 di mana Epors dan Sekretaris Jenderal sebagai penandatangan telah dibuka sesuai dengan rapat MPS via WA sebanyak 38.035 juta rupiah. Telah terkumpul 48.298 juta rupiah. Pengeluaran. Pertama, pembayaran dana pensiun HKBP di Medan pada bulan Januari sampai dengan Maret 2021 sejumlah 5,6 miliar. 2. Pembayaran pada hari ini 30 April 2021 ke dana pensiun HKBP di Medan 41,5 miliar. Total keseluruhan 47 miliar 100 juta rupiah. Karena itu dengan rekapitulasi keuangan di atas, kita memahami bahwa HKBP sampai dengan bulan Desember 2025 harus membayar dana pensiun sejumlah 144 miliar 795 juta 74.429 rupiah. Sebagaimana sudah dijelaskan dalam surat tanggal 9 Maret 2021 dikurangi 47,1 miliar yang sudah dibayar, maka kita masih menunggak ke dana pensiun sejumlah 97 miliar 695 juta 74.429 rupiah. Agar kita bisa beralih dari program manfaat pasti atau PPMP ke program iuran pasti PPIP di akhir Desember 2021, atau bila Tuhan berkenan bisa lebih cepat dari tanggal yang dimaksud, maka kita harus membayar 5 miliar 802 juta rupiah. Ini berarti kita harus membayar sejumlah 54 miliar rupiah sebagai syarat yang harus kita penuhi untuk berpindah ke program iuran pasti PPIP. Sesudah itu kita baru dapat keluar dari beban akibat kewajiban untuk membayar iuran tambahan sebagai badan pendiri yang diharuskan dalam sistem PPMP sebanyak 1,7 miliar per bulan. Demikian informasi ini kami sampaikan. Kami berkeyakinan dengan berpegang pada buah-buah roh, semangat dan kesatuan segenap warga HKBP. Demikian juga para pemerhati yang telah menunjukkan perhatiannya sedikitnya dalam 4 bulan terakhir ini. Itu semua menambah semangat dan pengharapan bahwa Tuhan menunjukkan jalan melalui mujizat agar kita dapat keluar dari masalah yang kita hadapi. Kita berharap ke depan oleh kasih penyertaan Tuhan memampukan kita menyelesaikan hutang HKBP pada waktu yang tepat. Sebagai gereja kita patut bersyukur dan memuji Tuhan dengan nyanyian baru pada Minggu Kantate hari ini. Karena baginya lah puji-pujian dalam kerajaan dan kemuliaannya yang selama-lamanya. Amin. Salam dan doa Eporus HKBP, Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Mauliate. Oras madita salu na manginang. Obar tutik ting natabigin aking kadarion pasato ni huliatama ulos tu sada ina inang simajutak bince bursiahan. Rodo ala inang itai. Roma inang tujulu. Mula dong yanakon na buma di duangani.
Ya. Di inanami inang simajutak binci burusyahan. Nah di hari 24 bulan 4 manang di minggu na salpu gok ma umur mo inang 70 tahun. Alay adong do kisilapan nami para ladu dang manosoy hamu asa macalo ulos marumur 70 tahun kamu di hari minggu na salpu 25 Oktober April na salpu. Alay nak pesongoni dang manguroy las ni roham matinang molutupe binasat di hari minggu sadarion tongon minggu kantate marulup-ulup tu jahuba mahali satu tarong endep kamu masa ini baru jahuba las jelas ni rohani inang sadarion binuji dalam pinasangak matu hata dada hulak kamu namar lasi roha di lede bata umur 70 tahun salutna ruasnya kaipi sering sawaon dohok do marlasi roha dot makitangiang asa totong di dongani di ramoti di pasu-pasu inang di padalanan ning ulum tu akar namangyut so inang di patulus di bata akas nasinaka pani roham marpinopari akaya anak komu bauru anak do salu akka naulan didengkan si pangiduammu si hirimummu di padalanan ning ulut tu akar namangyut alay nang peso sulus do peso satu tikion saya unang mamanguro ilas ni roha matinang hatani di bata na yang pasahaton nami mardongaton ulos las ni roha na pinasahat ni huria imana tersurat di pesalmen bidu 20 ayat 6 tongon tahe dengan bahasa do asli roha manggitiu tahu saliling ahu mangulu jaladung mula kau masuhak kuma bagas ni jahuba saliling nililingna. Songonima acara sian huria pasahaton ulos turuas nama rulak tau 70 tahun. Tau duti ma acara ta pinasa ma tuang barakenda. Taparade maideta sa buku de nomor 124 ayat sada doh udukna hu tapapungu piliata pilihan sada A doh pilihan sada B. Di
pungsian saluh naroha imana mangaramoti ate-ate doh pikirat tabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Yamuna manami nani halongan ni Tuhatta Yesus Kristus songon turpuk jamita dihita di minggu kantate imana dienet sian pesalmen bidu 150 mamuka ayat sada tolhas tu ayat onom hujaha matu hita manginang tapayut ihut ma di bagas rohat tabe. Haleluya. Puji hamuma debata di bagasan habadionna nei. Puji hamuma ibana di hajang-hajang ni hagogoon nei. Puji hamuma ibana ala hagogonna akan nasumurungi. Puji hamuma ibana hombar tuhina godang ni hati bulonna. Puji hamuma ibana mardongan suara ni sarune. Puji hamuma ibana mardongan arbab dohot sordam. Puji hamuma ibana mardongan tali sayak dohot panortoran namar liat. Puji hamuma ibana mardongan hasapi dohot tulila. Puji hamuma ibana mardongan ogung panggora. Puji hamuma ibana mardongan ogung panonggahi. Sudena marhosa ikon mamuji Jehovah. Haleluya. Ido yang gosahatna. Amanginang na hinalongan ni Tuhatta Yesus Kristus molo tabereng amanginang songon pesalmen manang di dalam bahasa Heber di dokon Tehilim, bahasa Gorik di dokon pesalmoi, namar lapatan ima ende pamuji-mujion tu debata. Ende musik manang sude pamuji-mujian memiliki peranan namacai penting di bagasan peribadahan ni bangsa Israel. Jala ido amanginang di bagasan pesalmen ima pamuji-mujian ni bangsa Israel ala ni pandonganion ni debata tu bangsoi. Pesalmen merupakan pujian bangsa Israel kepada Allah karena telah membebaskan mereka dari perbudakan di Mesir. Pamuji-mujian ni bangsa Israel tu debata ala ni pasu-pasuna. Jala boy naeng boy bana sahat tolhas tu kan tano kanaani. Jala ido manginang dibuka di ayat sada haleluya seruan nalau marede mamuji debata. Dang alani debata naikon manang melomo rohana dipuji songok kita nalomo rohana dipuji. Alai mamuji debata marede tangiang marede edde marede akala musik. Ima sada ungkapan iman nama cebagas alani paramotion ni debata alani pasu-pasu ni debata kemuliaan dan kasih Tuhan yang sangat besar. Ido dibuka par pesalmen mengenai haleluya pamuji-mujion las ni rohani per pesalmen tu debata. Jala ido amanginang di dalam pemahaman ni HKBP taringo tu ende nyanyian di dalam HKBP merupakan memiliki peranan juga yang sangat penting di dalam ibadah HKBP. Pitu hali do edde tabain di dalam tata liturgi ni HKBP. Dan biasanya di dalam ibadah-ibadah HKBP selalu ada disisipkan kor-kor dan nyanyian paduan suara. Ale memang nasa taun bolono namanginang macai dang tabege aka kor dang tabege aka paduan suara nalau mamuji pasangapon debata. Jala iro nakaning amanginang molo tabege korniaka ina parari Kamis. Saya bege-bege do saya dohok doa kama membain suara opatna. Artina
ada kerinduan untuk bernyanyi di dalam kor untuk memuji Tuhan. Nyanyian Manang Ede di dalam liturgi HKBP memiliki tempat yang penting dan tidak bisa sembarangan dinyanyikan atau diatur di dalam tata liturgi HKBP. Sebagai contoh Amanginang, misalnya di minggu kantate Taedeodo di Parjolonei Bukuende nomor 002. Jaladang mungkin taendehon di minggu kantate minggu Jumat Agung, manang ibadah Jumat Agung. Beraturan dusude ende, itu makana molo tabereng Amanginang di bagasan bibeltai, apalagi paling terakhir di lagu di Bukuende, adong do dibaen ende natu dia dibaen. Ende minggu Epipanias, minggu Jubilate, ende minggu Paskah, ende Natal, jala adong do ende lalau Manisa Dosa, Nabaptis. Nyanyian memiliki tempat yang sangat penting di dalam liturgi HKBP, dan ketika bernyanyi di dalam HKBP menyanyikan buku ende, semua teratur dan diatur oleh di dalam liturgi musik gereja HKBP. Diamu nama nami naniolongan ni Tuata Yesus Kristus. Nakaning buka sampai 7 hari hita marende di bagasan liturgi HKBP. Jaladang sembarangan diendehon manang dipamasuk gabe liturgi ni HKBP. Jala ido Amanginang molo tabereng tafsiran di dalam pemahaman ayat 150 ayat 1 ayat 2 molo neng mamuji debatai dirokon Amanginang puji hamuma ibana dihajang-hajang ni hagogoman nei puji hamuma ibana ala hagogonna akan nasumurung namar lapatan. Ketika kita memuji Tuhan, ketika semua memuji Tuhan, bahkan di surga pun ikut memuji Tuhan. Kita yang di bumi pun ikut memuji Tuhan. Bahkan na di toru tano pe dohot memuji debata. Buasa mahita Amanginang di bagas joroon ikon memuji marhite ende. Jala ido Amanginang molo tabereng songon pesalmen ima sada ende pamuji-mujion nakaning wilokon sebagai ende pamuji-mujion ala nunga di leon basa-basa ni debata termasuk doratapan ni bangsa Israel ala ni parukilonna. Jala dipahami bangsa Israel do ende manang nyanyian merupakan cara paling ampuh untuk mengusir setan. Nyanyian dan bermain musik. Ketika Raja Saul dihinggapi setan, maka Raja Daud memainkan alat musiknya untuk mengusir setan. Jala maladong sian tonga-tongata na bigu-biguon marende mahamu Amanginang asalau bigui. Memuji debata ikon dengan cara yang benar. Tadi sudah saya terangkan menyusun ende liturgi nyanyian bukan sembarangan. Perlu aturan-aturan. Namar lapatan halak nama muji debata dan dadana asal marede. Halak nama muji debata ikon pengatusion nabagas namandok mauliate. Alani pambahenan nauli nadenggan natajalo sian debata. Jala bagas do makna namandok mauliateon. Mauliate ma sudah uli denggan ate hati menang roha. Jala molo halak namandok kon mauliate nunga denggan roha.
Telah halak na mandokon moliate tu debata nunga dengan roha halak na mandok moliate na datang dari inti kemanusiaan. Dan mungkin halak mandok moliate di bagasan ungut-ungut. Biasana berbinar dobuhina malu mandok moliate. Moliate ma Tuhan. Moliate ma amang. Dan adong halak na mandokon moliate ma amang da dan adong. Halak na mandokon moliate sudah berada di dalam keintiman manusia. Jala halak na mandok moliate ima na mandok moliate alani dengan ni basa ni debata tu ibana marhite edde puji-pujian. Diamuna manginang na hihalongan ni tuata Yesus Kristus mula tabereng di ayat 3 saat tu ayat 5 memang sada PH Johansen na menerjemahon menerjemahon perjanjian lamaon pada narobion mula tabereng sian bahasa Indonesia berbeda jauh do dalam bahasa Batak alena hutatapami manginang buasa PH Johansen menerjemahkan ima sada alat musik manang cara pemahaman na dipahami halak Batak songon dia do nama muji pasangapon debata. Jalan melutaida di ayat 3 1 ayat 5 di dalam memuji Tuhan dan sude boy hita nama redde. Adong do na fils. Dan sude hita na boy nama maeton alat musik. Alain di dalam nama muji debata dang na ikon so manang pasif manang dang berbuat menangahan. Alai di dalam memuji Tuhan ada respon kita di dalam perbuatan Tuhan. Di dalam memuji Tuhan harus di dalam sukacita yang besar. Di dalam memuji Tuhan di dalam nyanyian bukan karena keindahan suaranya, tetapi harus datang dari keintiman hati yang mengatakan ucapan terima kasih alani pasu-pasu ni debata di bagasan parnguluan. Ilo makana molo halak nama rende edde puji-pujian manang markor sebenarnya namar jamita doi di bagasan ende. Jalan molo halak nama rende ikon sesuai do na diendehon dohot na diulahon. Unang songon na huboton. Diendehon goklas ni roha manang diendehon makaholongi donganna. Alai pembatu na ija buholan na dipisati. Jadi di dalam memuji Tuhan bukan hanya dengan diam atau pasif, tetapi dengan cara-cara yang di dalam cara-cara yang memiliki sukacita yang besar. Di dalam memuji Tuhan, ima di dalam keintiman yang mengatakan terima kasih atas ucapan, atas berkat yang Tuhan berikan di dalam hidup kita. Ilo makana tema ni panitia pesta gotilon menerima, memberi karena sudah menerima. Dan bukan memberi agar menerima. Kalau kita memiliki prinsip memberi agar menerima, maka kita akan berinvestasi kepada Tuhan. Tetapi ketika kita memberi karena sukacita, karena berkat yang Tuhan berikan, maka kita memberi karena berkat yang Tuhan berikan kepada kita. Itu makanya diangkat panitia pesta gotilon di dalam masa pandemi ini. Buidope hita mangulu, buidope hita marminggu saat mingguan. Ahana bui tahalason namandok moliate tu debata. Marhite ende puji-pujian, marhite aka patupahon aka pelean. Jalan akaning memberi bukan agar diberi. Diamuna manginang natrai di ayat 6 idokon sude namarhosa ikon mamuji debata. Jaladang holan jolma nama muji debata.
Sude namarhosa. Ise mah namarhosa. Binatang-binatang yang diciptakan Tuhan, tumbuh-tumbuhan yang diciptakan Tuhan, marhosa deh. Ale persoalan na dohita manggotap na marhosaon na lau mamuji debata. Na dohita manggotap akka portibion luak maka banjir, rotap maka sungai. Jadi dang boy akka luaton na marhosaon mamuji debata. Jala molokon sude na marhosa ikko memuji debata selama manusia bernafas. Marhosa do pehamu amanginang. Dia do tanda na marhosamu. Mangulu. Mengeluarkan nafas. Tambal benipe adong do hosana. Sude na marhosa, na marlapatan marhosa. Ketika dia bernapas, dia memiliki sukacita, mengucapkan terima kasih, mandok moleate, memuji debata, nakaning dengan aturan-aturan, dengan irama-irama kehidupan, manang ngahape na taadopi, manang persoalan na taadopi, ikondo memuji debata. Boy dohita memuji debata, di bagasan pandemi Covid-on. Boy do pehita mamuji debata di bagasan pardangolan manang parnguluan na tadopion. Jala ido nakaning punguan nina hari Kamis nakaning nahubigin nakaning. Boy do pe mamuji debata di bagasan pandemi Covid-on. Amin. Mudah-mudahan mahubigin mo se akka korkor punguan ina na asing ate marende na memuji debata. Memuji Tuhan di dalam keadaan apapun. Memuji Tuhan di dalam persoalan apapun. Memuji Tuhan bukan dibatasi oleh tempat dan waktu. Di surga, di dalam dunia ini, di bawah bumi ini, semua memuji Tuhan. Di dalam keadaan apapun. Jala ido manginang tiki mahasiswa hami pe memuji debata loto. Alai molon guarna mahasiswa alani tersangkut dope aka kiriman alani teologi hami amanginang biasana marede hami buku edde do. Nah, molo misalnya minggu pertama alani baru datang dope aka kiriman biasana marede do hami buku edde 435. Marolo po, lopton diki, itu. Gue do mangalang di restoran. Masuk mahami di minggu paduahon, ataradong dope, gue dope membadari akadongan. Marinde do hami bukuende 850 sia. Maulia tema Tuhan alani basami. Ale molo nga masuk kami minggu patuluhon ujian iman na maun di mahasiswa teologi. Nga sato nga cukup doon sampai akhir bulan. Marede do kami bukuende 200 pitu. Sai tiop matangaku ido bisa nende na. Ale molo nga minggu paupaton molon darong be mangaisa kerece nama. Biasanya mulu mahasiswa teologi kami marende bukuende nomor 520. Partangi sando HP. Itu biasanya dedok kami. Nah untung do bendahara hatop-hatop mangaleon itu maksud tu jadi sang-sanga kami marende na asing apalagi mulu dong minima minggu. Jala buasa ikon memuji debata di dalam keadaan apapun. Di dalam persoalan apapun, di dalam minggu-minggu apapun. Nah ikon dohita memuji debata. Di Psalmen 100 tolu di patakas doa manginang nabuasa ikon wajib kita memuji debata. Di Psalmen 100 tolu ayat sada ala guarna nabadiai. Ido makana ikon tapuji marhite ende debata. Di ayat 2 buasa ikon tapuji debata
ala dengan nibasana. Wasa ikut tapuji di bata di ayat tolu di sesa do satta. Jala di pamalum do sahittai. Wasa maikon tapuji di bata di ayat opat di palua hita sian hamagoan. Nah terakhir buasa mah ikon mamuji di bata. Hidup kita selalu diperbaharui dengan kebaikannya. Hidup tiap hari selalu diperbarui, tidak pernah sama. Selalu tiap hari berganti berkat dan kasihnya selalu baru dan selalu diperbaharui. Alanino amanginang di bagasan mingguta, di minggu kentate ende kamu mah jahoba ende naim baru taedeo ma debata di bagasan mandok moleate alani dengan nibasana tuhita, alani pasu-pasuna tuhita, alani asini rohani debata tuhita, jala dipalua hita, sian aka dosa, dohot aka persoalan-persoalan. Untuk menutup jami tamanginang taedeo mamuse bukwende nomor 440 tolui, tabuka mamanginang bukwende 440 tolui. Dung Tuhan Yesus nama ngulu di bagasan pernguluan naku. Jaladung Tuhan Yesus nampuna au. Dan dehon lain saja. Yesus Kristus holan sasada Yesus do nata puji alani asi do dengan nibasana na paluaho kita jalan na mga leon pasu-pasu tuhita amin martangiang mahita. Moleate maale Tuhan alani dengan nibasam bui hami marpungu ruas ni huriam hakabi pesreng sengsama di bagas jeromon mamuji pasangapon goarmu nabadiai jalanunga bigi hami hatam ale Tuhan naikon hupuji pasangap do goarmu ale Tuhan ala ni dengan ni basam di hami ala ni pasu-pasum di na di leoko tuhami ale Tuhan jala iru ale Tuhan nanaeng pujion nami nanaeng si palas rohan nami di bagasan mingguan ale Tuhan nanaing utangnya kau kami sian warta jemaat on ale Tuhan sian parhurian sian parwasan on ale Tuhan ale amang nabasa mandok moleate dohami diasi dohot holongmu nunga dileko sada danak bawa ale Tuhan tu keluarga nababan dohot burus manjuntak saya homa ale Tuhan nama ngaleon tabbabi supa-supasu tu yanakon ale Tuhan asa gabe pasu-pasu sukacita tu keluarga jalah gabe anak nani halongan ni roham ale Tuhan jala marlas ni roha do ale Tuhan mar hite minggon tabba do ale Tuhan anggota jemaat baru di huria nami huria KBP Serangseng Sawah ima keluarga pangaribuan keluarga Amang Sida Butar inang boru siombing keluarga Sihite inang boru Pardede
Saya homale Tuhan na manglehon las ni roha pasu-pasu tunasida le Tuhan asa gabe ruas HKBP seng sawah na bertumbuh jala berbuah sian hamuliau ni roha male Tuhan. Ale amang nabasa nang adong sakap ni ruas ni huriam ale Tuhan ima saudara Tampu Bolon dohot calon orana ima boru hutapea nanaeng patupahon pamasu-masuon. Saya hormat lale Tuhan na mangaleon lasni roha padao akka tahi-tahi na roha le Tuhan nanaeng manggugai pemberkatan manang pasu-pasu nanaengi patupa di HKBP Pasar Minggu. Ale amang nabasa neng tangeko kami do ale Tuhan ruasmu namar sahid ima inang nyonya calon pendeta Sirait Boru Sinaga dohot launi Huta Barat. Saya homale Tuhan na mangaleon hama malumon. Saya homale Tuhan na mangalehon sude akka lasni roha di bagasan pemulihan. Asa boy ale Tuhan marlasni roha muse jala marolop-olop ala ni denggan ni basam doho pasu-pasum di bagasan paranguluan nasida. Jala tu panitia pesta gotilo pe ale Tuhan itanggo kami ale Tuhan nangi parsakapi ale Tuhan asa di tanggal 8 di patupa ma pesta gotilon di HKBP Srengseng Sawah. Saya homale Tuhan mangalehon bisuk lasni roha tu panitia pesta gotilon asa boy ale Tuhan lancar aka sude aka program jala sian programi ale Tuhan boy marsangap guarmu nabadiai. Jala sadarion ale Tuhan dipatu pahami do papu pelian tu korban bencana alam di Nusa Tenggara Timur. Ale Tuhan buat hami do gudang akan namasa di bagasan negeri namion ale Tuhan. Alai forsea do hami panunggu-nunggumu tuak kadongan nami di Nusa Tenggara Timur. Jala holo ale Tuhan na mangaleon lasni roha di bagasan perdangulan nasida ale Tuhan. Malutung ale Tuhan bui patu pahami aka persembahan saya homa na mangaramoti aka persembahan nasian bagas rohanami ale Tuhan asa bui terpatupa manang bantuan tuaka dongan nami nadong di Nusa Tenggara Timur. Jala tu program nami HKBP Srengseng Sawah pendataan ulang ale Tuhan bukai maroha ruas nami ale Tuhan asa rade mengurupi aka situa parhalado wilayah asa papunguhon aka kebutuhan pendata ulangan asa boy gabe ruas nama ngulu secara administrasi boy dipertanggungjawaban tu kantor pusat pe ale Tuhan. Ale amang nabasa jala tu dana pensiun pe ale Tuhan ditangeko kami do nunga patar nakaning di warta jemaat dipatu palaporan pertanggungjawaban. Saya homa ale Tuhan na mangaleon bisuk tuaka pimpinan namin na patupahon penggalangan dana pensiun HKBP. Ale amang nabasa marlasni roha dohami tu ruas ni huriam na dileko pasu-pasu umur na ganjang ima Lodwig amang Lodwig Sipayung amang Parlinggoman Sianturi amang Daniel Marpaung Sri Meliani Boru Panggabean amang Wasdin JP Huta Barat amang nami situa J Marpaung amanami mangarajai Hisar Gultom Ricardo Siagian Jimmy Koresi Nababan Justinus Mangerbang Siombing Nancy Priska Apriati Boru Nababan Renaldo Manulang Robin Satria Alam Pardede Alfredo Aruan Herlina Kristianti Jonathan Immanuel Putra Sidabutar Toluna Risma Boru Simanjuntak, Lisben Aritonang Sarinah Boru Sitorus, Mai Hartu Tagalung, Satria Aprian Rumah Horbo, Tota Jordan Sitanggang ale Tuhan, 22 maruas ni huriam na dileko umur na gajang ale Tuhan, saya tabai aka pasu-pasu bisuk las ni roha, diaka ruasmu na dileko umur na gajang ale Tuhan. Sudah aka program ni huriam sian marturia, diakonia, koinonia, asa gabe program na bui pasangapon guarmu jala bui gabe program ale Tuhan na bui dirasaon aka ruas ni huriam dohot aka humulia kami
Imale Tuhan tangiang elek-elek nami. Di bagasan goarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiang kami Tuhan. Amin. Marende mahita muse sian buku ende 525 laos tapabungu mapeliata napa dua hondok bencana alam. Tapasama pilihan na tapapungo to debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut si leon-leon na dinggan dohod nasa uli basa na mauli utus. Hupasata mima sian na nilehon mi tuhami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabi uap na husus si jolom
pasu-pasu mai jala ramoti, asa hu parhasia kami pelianon, patibulhon hara jaummu, di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Buhay ma rohanami marhite-hite todim, asalam hu tadahami, godang ni silen lehon mi tuhami, asalam girgir hami mandok mulyate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asanani lehon me, oniro di mamotayu, osado kukuki, ori salu artaru, upasahati Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaommu, say saut malomo ni roham, di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon ma tuhami sadarion hangulua siapari, sesama dosa nami, songon panisanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho, di sondakon Tuhan di batama bohina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan di batama bohina tuho, jala di pasaor homa damena tutodi munabi. Amin. Selamat hari Minggu ma dihita salutna manginang. Songona somal tapatupa udutat nama acara makalason nama rulak tahun. Jadi pinangidu ma dohot hormat tua kamanami nanami nama rulak tahun di bagasa sada mingguon naung tinitiko naking tadi maro tujulu asarapi ta marlasi roha makalason umur nang tinaba Tuhani Tuhamu. Ya, dulu. Okay. Roma 70 akan rotu permingguan non. Happy birthday. Bah, alanginang pangaribuan bor selangutsong sadarion deh. Tidak? Atina, opung Abraham petijo. Natong Roma inang 70. Nang peso tarsurat. Tarsurat do guarmu inang liha wartaon. Daung.
tahe ate. Oke, Roma inang tujulo ka ina namin ama namin ka yanakon namin na marulak taon. Di baga sa sada minggon. Bayan ma inang song leader nami. Editay majo akan na marulak taon on. Badoho ma naking inang si majutak boro na baban. Roma ham inang. Happy birthday. Pati bugut eh. Happy birthday. Happy birthday. Amang si Tuan nami. Tujuh lo mang. Happy birthday to you. Sada dua. Sudah main tamangin dewan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy. Disoma hita mga adutusan. To you. Soma mo inang. Disoma inang. Oh lilin. Ay pakai lilin na te. Oh iya iya. Mana lilinnya? Inang, soma mo. Samping namang situ ay. Inang, soma mo. Son. Adong dope na marulak tahun. Oh ya. Adong dope na marulak tahun. Ayo, ayo, jangan malu-malu. Salinari, panjang umurnya. Umurnya, Satu dua ya. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya. Tuhan berkati, Tuhan berkati, Tuhan berkati. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya. Tokin aja lah, saya elektrik. Sekarang juga Tuhan berkati, Tuhan berkati. Nah, kamu nama ulang tahun Mama Niok, ada dua ya. Oke. happy birthday, selamat Oke. ulang tahun. Potong kue, rapak mau menang. Potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Enak kuenya, enak kuenya, daging kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Melatih nang panjang umur, sehat-sehat selalu nangga. Oke. Ya, pada. Iya. Iya. Ya. Iya mas. Olah. Iya. Ya, terima nang pendeta. Ya, boleh hati dia mang situ nami. Allah. Ini Aisyah di Guarmu tahe. Namamu? Oh Nancy Purpanjaitan. Oh ya. Omang, kenapa pigau di Nancy? Iya. Oke, nuaing. Ba, tu nomor lock tahu apa sahatot dah?